Empreza Heineken Timor-Leste selebra Loron Mundiál ba Feto liuhusi programa talk show Women Role in Society. Sesta-feira semana kotuk iha salaun Heineken Hera, asuntu ezekutivu Kooperativa Heineken, Samata Sequeira informa, atividade diversidade no inkluzaun ne'e la'ós hala'o de'it iha Timor-Leste, maibé iha mundu tomak. Konvida bainaka sira hodi mai ko'alia iha programa talk show ne'e, liga ho Loron Mundiál ba Feto nian. No Heineken selebra hamutuk Loron Mundiál ba Feto ne'e hodi empodera feto sira, nune'e sira bele sente katak feto bele duni no bele servisu iha kualkér área. Nune'e talk show ne'e bele motiva di'ak liután feto maluk sira atu sira bele kaer metin nafatin sira-nia prinsípiu katak feto nia papél mós importante iha sosiedade. La'ós iha uma de'it, maibé iha dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e, nia husu ba sosiedade tomak tenke rona, haree, valoriza feto, no hatene katak feto nia servisu la'ós iha uma laran de'it, feto sira iha hanoin no inspirasaun liuhusi buat seluk ne'ebé sira bele. Ita ne'e hamutuk ho Heineken Hera employee kedas, no mós parte husi Klasu Prezidente Kabela Daniel, ohin ne'e hamutuk. Ami iha Heineken iha ajenda ida ne'ebé importante tebes, ne'ebé kona-ba diversidade no inkluzaun. Ne'e iha ami-nia ajenda. Ne'e la'ós iha Timor de'it, mas Heineken sira seluk iha mundu tomak. Ne'ebé ohin loron ami konvida mana Bela atu nune'e iha Heineken agora, Heineken Timor agora daudaun iha 22% feto, ne'ebé mak la'ós iha pozisaun normál de'it, mas iha pozisaun lideransa. Atu nune'e iha loron ida-ne'e ami uza oportunidade atu selebra hamutuk no empodera feto sira iha kompañia, atu nune'e sira bele sente katak apresia sira-nia servisu tanba parte barak ita iha fábrika ka lae, te'in uitoan, ne'ebé barak liu mane mak servisu barak liu. Dominante mane mak servisu barak liu. Ne'ebé ami sente importante tebes, tanba iha mós joven sira mós hakarak tama, iha mós ami-nia internship program balu ne'ebé maka feto apply barak, no feto tama barak. Ne'ebé ho oportunidade ida-ne'e, ami halo talk show ida-ne'e atu nune'e bele empodera sira, no mós hatudu sira katak importante sira-nia papél iha sosiedade. Sosiedade em geral, jadi la'ós iha uma laran de'it, mas iha sira-nia dezenvolvimentu pesoál, no mós iha profisionál. Exelénsia, ita enkoraja feto sira ne'ebé mak seidauk hetan oportunidade. Ida-ne'e ha'u sente mai husi ita-nia an, mas husi sosiedade tomak, ita presiza rona, ita presiza haree, ita presiza valoriza feto no hatene no hanoin katak feto nia servisu la'ós iha uma laran de'it. Sira mós iha aspirasaun, sira mós iha inspirasaun iha mundu. Atu nune'e hanesan ita-nia kultura iha Timor mós ita tenke ko'alia ho sira, ko'alia ho oan sira ne'ebé iha aspirasaun. Tanba dala barak hanesan ohin ita iha talk show mós ko'alia katak às vezes iha Timor nia kultura la'ós Timor de'it, mas iha barak mós iha mundu katak feto ne'e hola malu de'it ho mane. Jadi ida-ne'e mak importante, ita enkoraja nafatin feto sira-ne'e atu alkansa sira-nia objetivu iha moris ba sira-nia an, la'ós ba sé. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.